Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, aijja beci zoruri hóbor asé Gaza Israelor babote yó. Tó báiyain, házir foila cúruttu Iranor babote beci zoruri hóbor báiyain, házir ere Iranor mamala ziín asé ehón beca beci gorom ói giyói, kiyólla hoilé Donald Trump ottu tó báiyain onora só tweet gorí hoiyé dé, zodi se Iranor mazé cántir bóli cántir sáte ziín protest gorér dé manúic ókkol asé, íinoré zodi mare dé óile, Iranor fulice íinoré zodi mare dé óile, mari féla dé óile, ziín protest gorér dé manúic ókkol asé, íinoré mare dé óile Amerikaye e manúic ókkol íinoré basaibólla bóli aibó, íin hoiyóre báiyain boyan yián diyé. Yián óilde furafuri óilde báiyain Iranor manúic ókkol zun asé, íinoré uskai dilo zariya. Kiyólla hoilé Amerikaye ze manúic únoré basaibólla aiyé dé óile, e manúic úne báiyain aró hótornak goríyore protest ókkol Iranor mazé gorér. Buijjó niya? Ziyanor zoriya ehón Iranor hálot aró beca beci hóraf ói giyói báiyain. Añí Iranor protest gorér dé lói onorare video deháiyum foila cúrute, yá bade aró Iranottún e Amerikar Donald Trumpor e hotá yiánor juab ki ki diyé, íinoré hoiyum, yá bade ar kessú ziín asé íinoré hoiyum báiyain. Agottú onora Iranor mazé death to Khamenei, en hoi, Khamenei ziya asé báiyain, onora supreme leader, ibá mori zoggói, en hoi báiyain nara ókkol lagar ar protest ókkol gorér. Íinoré hoóde Donald Trump bóle cántilla gorér dé protest, íin cántilla gorér dé no bái, íin óilde Amerika de Israelottu thiañ háiyore zibá ki asé supreme leader regime asé, IRGC regime asé, ibáre céñc goríbolla bóli kucíc gorér dé íin óilde Amerika de Israel ar Europe ókkolor plan. Íin honó manúic ókkol íin mohónga óiye dé íinolla bóli protest gorér dé no. Mohónga óiye dé íinolla protest goittó bóli mohónga dé ossar hotá hoitó dé. Ere Khamenei ze supreme leader asé, ibáre moribólla en hoiyóre protestor mazé abas ókkol dé. Onora endilla abas ókkol bout fúnno tákibo. Tó en video loilam de, video download no óiye, video dahái no fari. Tó juab ki diyé saiba report. Onora ziyán report uddek gora, Donald Trumpor ziyán tweet goijjé dé asé, e tweet yiánoré loiyóre retweet gorí juab diyé dé Iranor supreme leader advisor zibá asé, ibár torfóttu onora só, ibár torfóttu hoódde hondilla hoilé, tó mane ki goijjé dé, zibá mane elan goijjé Donald Trumpor torfóttu, e elan yiánor mazé Donald Trumpor torfóttu ki hoiyé, añára basaibólla bóli aiccúm, en hoiyóre hotá hoiyé. Keén hoiyé dé, Iranor manúic ókkolore zodi hámla goré dé óile, fulic ókkol Iranor, añára manúic ókkol íinoré basaibólla aiccúm, íin tará óilde cántilla, cántir sáte protest gorér dé, en hoiyóre báiyain hotá ziyán hoiyé, yiánor juab mazé. Tó báiyain hás gorí Iranor zibá ki asé, supreme leader advisor asé, tó ibár torfóttu hotá hoiyé dé ziín ki endilla mane interfere no goríbolla bóli, añára decór bútoror mamala ki no goríbolla bóli mana goijjé, mane baár decóttu honikka interfere no óibolla bóliyore endilla mana goijjé. Mane decór bútore decór manúic protest goré dé óile baárttu dec ókkole uskai don, interfere goron, íinor honó zorurot nái, íin no goríbolla bóli mana goijjé. Tó hás gorí ore Iranor sirif ibá no, baade argwá ki asé, foreign minister advisor asé, ibár torfóttu bilkul mana goijjé interfere no óibolla bóliyore. Ar hás gorí ore ibár torfóttu aró hoiyé dé, endilla Iranor fottí zonor torfóttu juab diyé. Ítarar torfóttu aró hoiyé dé ki hoilé, Amerikaye Erakor mazé, Afganistanor mazé ar Gazar mazé manúic ókkolore hon hálot gorér dé íin, íinoré Iranor manúic ókkolottu zana foribó, Amerikar hotá loiyóre Iranor bútore ziín manúic ókkol ki goródde asé, protest goródde asé, Amerikaye basaibó hoódde íin, Amerikaye Afganistanor mazé manúic ókkolore basaibar name hodún manúic mari félaiye, Erakor mazé manúic basaibar name hodún manúic mari félaiye, aijja Gazar mazé hodún manúic mari félaiye, tuáñra íinoré só, en hoiyóre báiyain Iranor ziín advisor ókkol asé ar dhoóñr dhoóñr official ókkol asé, íinor torfóttu Iranor manúic ókkolore buzáibolla bóli kucíc gorér, kintu Iranor manúic ókkol buzíbolla kucíc no gorér, Amerikar de Israelor uskai diya loiyóre, Europor uskai diya loiyóre, óite fare bout zonore ki thiañ foicá no diyé mane, kintu endilla onora hélar hóborot hoiyé, endilla maramari mazé só zon foijjonto manúic mara giyé dé endilla hóbor aiyér, ar endilla dui tin zon foijjonto fulic, dui zon fulic, ekzon IRGC r commander mara, IRGC r mane endilla official member mara giyé hoiyóre report mazé lof fa zar báiyain. Hás gorí ore endilla protest beca beci bari giyé, onora añí video dahái no fari dé, video loi diba no, log no fai diya. Hári giyé dé hon labar, tolla dahái no fari, video loilam. Tó báiyain hálot beci hóraf Iranor, kintu baár decóttu dhoóñr dhoóñr leader ókkol, hás gorí Donald Trump, Amerikar uggwá president baade Iranor manúic ókkolore uskai diyé dé óile báiyain, Israelor official ókkol dhoóñr dhoóñr íin uskai diyat asé. Buijjó né, añára tuáñrar fúañti así, tuáñra ki goró, protest goró, zibá supreme leader regime asé, IRGC ibá céñc gorí félo. En hoiyóre ókkol gorér borabor íinor style loi manúic ókkol yó supreme leader, death to supreme leader hoiyóre, death to Khamenei hoiyóre protest ókkol gorér dé endilla video ókkol log fa giyé báiyain. Te étolla bóli hoóidde Iranor hálot fura cúndor no báiyain, Iranor ziín official ókkol asé, íine juab dileyó, kintu Iranor bútoror hálot asé hom no, tin borat goríyore ek borat, fura decóre tin borat gorí ek borat, mane fúañr borat giyé kessú borat toré hom zagar mazé ehón protest, fura fura protest gora cúru ói giyé goi. Ín kintu protest uiththé dé mohóngar zoriya uiththé en hoiyóre hoór, kintu Amerikar de Europor baáttu uskai diyar zoriya, ar sanction ókkol, bollok ókkol Iranor uore laganor zoriya, ar dollaror rate ókkol félai donor zoriya. Ehón Amerikar 1 dollar thiañ dile, Amerikar 1 dollar dile ehón Bangladecor 120 thiañ foijjonto thiañ diya fore. Amerikar 1 dollar dile ehón, Amerikar 1 dollar dile Bangladecor 120 thiañ foijjonto diya fore. Kintu ehón zodi Amerikar 1 dollar dile Iranor 14 lak foijjonto thiañ diya fore. 1 dollar damor mazé 14 lak Iranor thiañ diya fore. Dóri bái, manúic ókkolor hálot hondilla óibo Iranor. Te bafo sai, te inor zoriya ehón Iranor mazé halot inor zoriya bari aiccé, Amerikar de, eilla Yuropor zoriya bari aiccé, tará zodi bolla gorí de sanction in no lagaito, aijja Iranor halot endilla no óito, zinor zoriya manúic ókkol protest no goitto. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onora só, Amerikaye sirif goródde no, Amerikaye só Persian Gulf hoiyóre ekkán zaga asé, endilla Iranor de, ar endilla Qatar, Dubai, Iraq, endilla Saudi Arab, Oman, endilla tarár lói tarár mazé ekkán doriya asé bái, ziyánottu beca beci sodori ókkol goré, tel ókkol ana za goré. Ei zaga yíanor mazé Iranor border ól hañsá loiré onora só direct uggúa dehá zadde. Ei elaka yíanor mazé yá ehón Amerikaye drone ókkol urar, Iranor uore nozor rakér. Drone, camera drone nai no, bottú no, íin loi Iranor lorasorar uore nozor rakér, en hoiyóre report bálla hoó giyé bái. Tó onora bafo sai, untú uskai diya, protest goródde unore, ar Iranor border elakar mazé zaiyóre, Iranor uore drone loire nozor raká, bottú cek gorá, Iranor halot hondilla goré, keén lorasora keén, keén goré, íin ore nozor raká, íin bekkún Amerikaye gorédde, sáf gorí buzá zar. Tó bái, añí onorare yá Gazar babote hóbor kessú hoiyum, beci ocántir hóbor bái, Folostinor hóbor bái. Só Iranor torfóttu hoiyé dé, ziín zor ókkol der bái, ar boiya zor, cít, thánda, endilla hótornak gorí luksan gorédde Folostini Gazar manúic ókkolore, kiyólla hoilé tará gura gura tent bani tákedde manúic. Tobe endilla zagar mazé ze zor diyé dé óile bái, tentor mazé faní góli goi, faní eddúr foijjonto tentor mazé faní óde, gura fuain ókkol ziín asé dhufi óre mori zagói hoddé bái. Ziín tent ókkol asé, gór ókkol asé, e íinor mazé faní gólonor zoriya gura fuain dhufi óre mori zagói dé óile bái, íinor mazé faní hoddúr ói fán lage, onora bafo sai. UN or report bái, íin hono oinno alti falti news torfóttu ki goijjé zano, UN or torfóttu hoiyé dé hotá íin. Toi onora hoilé Gazar halot beci hóraf bái, zor, boiyar, ar endilla mane zor diye mane to hámaka faní banor dhil faní uri fuli zargói, zinor zoriya gór ókkol mazé dhil faní golir goi, zinor zoriya manúic ókkol beca beci duk far. Ar dhoóñr dhoóñr gór ókkol asé dé, kintu Gaza mazé hono ekkán zó gom gór nái, bekkún óile ete tiyai táke dé. Ze hono thaim mazé bángi, bángi fori fare meçir mazé, tolla buli manúic ókkol inot góli táiyo no fare, dhoóñr dhoóñr sair tala, fañs tala kuthá inot góli táiyo no fare, dé kiyólla hoilé zor donor zoriya, inti ar age Israel hamlar zoriya norom ói giyói, zor dedde tolla buli boiyar bade, tolla buli ze hono thaim mazé aste aste cetto ói zai fare. Zinor zoriya manúic ókkol mara zai fare. Yían, inor dhore manúic ókkol gór inot no góle. Óde tentor mazé táke, zinor zoriya beca beci manúic ókkol Gaza mazé hocto far. Yían report or zoriya muntú lok fa zadde, gura fuain ókkol tentor mazé faní ókkol zin asé, inor mazé dhufi óre mora zadde, ín lok fa zar. Beca beci ocántir hóbor, Gazar manúic ókkolla dua goriba. Tó bái, onora report yían fúni bade onorattu laibo dé, ei Yahudi ókkol ziín asé insán no, haiwan, haiwan, dui thénga januar ókkol bái, dui thénga januar ódde gom óibo bái. Onora report ziyán dekí, añára ki hoddé faron? Israele bafedde Folostini manúic ókkolla buli óre, ziín dóredde manúic ókkol asé, ziyól dedde manúic ókkol asé, ítaralla buli endilla ekkán ziyól banaibálla bafer, ze ziyól lanor sairó dhakottún endilla ki dibo, kuñir ókkol, onora iín añára kuñir hoó dili, buijjó né? E iínore diyóre ki banaibálla buli, ziyól banaibálla buli ki bole dóle bafedde bái. Keén bafa bafe sobai. Yían yar age añí hóbor lok fai, yar age onorare hóbor hoiyí añí loiyí, kintu hóbor no hoilé kintu añí hóbor añí loilam yían. Yían age hóbor lok fai, yían lok fa zar mane tele ekkán jinis sáf gorí buzá za, hotá yían Israelor dhoóñr dhoóñr official ókkolor mukor mazé bar bar muntú aiyóne zoriya report muntú aiyé dé. Yían no né. Ki mane ziyól banaibo, ziyólor sairó dhakottú faní dibo. Masala tor sairó dhakottú foóir gorí gura, foóir gorí kujjé gul gorí mazé ziyól hána, sairó dhakottú faní. E fanír mazé ki dibo? Inore ki hoó de, magor mas hoó fán inore. Kuñir hoi de añí. Añí kuñir hoile sini. E kuñir inore ki goribo? E sairó dhakottú fanír mazé dibo. Zene Folostini manúic ókkol zun asé, un zodi dáibolla saá dóile. Folostini manúic ókkol zin asé, zodi ziyólottú dáibolla saá dóile faní lama foribo, lami baade fúana tuli faribo. E faní lamile mottor ki hái felaibálla buli óre, e kuñir hái felaibálla buli óre. Kuñir ine endilla ziyól banaibálla bafer en hoir bái, lok fa zar. Te onora bafo sai. Folostini komzur manúic. Buijjó né bái, zinore hótoro lage, Israel ziyól mazé hon 9300 foijjonto Folostini manúic ókkol asé bái. Hono hosuri sára, ere edde hottún beci to hono hosuri nai. E rasta dóri loi zar ziyólot diyé de. Buijjó né bái? Endilla manúic ókkolore eribálla buli kuñiror sairó dhakottú kuñir diyóre ziyól banai Israel. E keén haiwanor giri hotá dekó. Keén hottór goddar ói giyói bái endilla. Goddar noóibo hontú. Sairó dhakottú musolman Arob dec ókkol sai táke bái. Endilla gorí sai táke fare niki? Hodún musolman bái endilla engori hosto de, engori genocide gorí de, uñra 70,000, 75,000 foijjonto manúic mari félaiye. Kessú report or mazé lakor uore manúic mari félaiye. Kessú report or mazé hoó de Gazar fún 100 borat gorí 10 borat manúic sáf gorí hótom ói giyói Gazar mazé, en hoó de bái. 10 borat manúic sáf hótom ói giyói, en hoó de. En ói baade de endilla raite dine 24 gónta hamla gorer de. Hé, aijja honókkan, aijja Arob dece honókkan step loibolla razi asé né? Honókka ehór gom mikká hotá hoiyé de, duiyór hotá hoiyé de asé né? Aijja etukkún Folostini manúic mori giyé de. Hé, mari félaiye de Israele genocide gorer de, matibolla duiyór asé né? Tó onora keéngorí báfor? Rohingya bisar, genocide or bisar óibo de yián, honóttu no fare bái. Zargin tattú gora foribo. Bisar zargin tattú, ehón bisar zargin tattú gorá foré, ehón maincé bisar goré, bisar goróyar honó asoliyot nái ehón. Bisar goróyar honó asoliyot nái ehón. Ehón bisar nizor nizottú táa foribó, nizor nizottú gorá foribó. Insaniyotor uore bes gorí gorí. Mani duniyar maze insaniyot din furai giyói. Saf gorí furai giyói. ICC court or judge ókkolor uore zodi bái bollok lagai fare, dóile Amerikaye ze ICC court or judge ókkol yar age dhoóñr dhoóñr ela criminal ókkolor hélaf arrest warrant bair goijjé de Amerika kúci. Hé, Raciar hélaf. ICC court e arrest warrant bair goijjé Putinor hélaf, Raciar president. Hé, Amerikaye tali baijjar, Europe e tali baijjar. ICC e Israelor hélaf bair goijjé mottor. ICC court e arrest warrant Netanyahur hélaf bair goijjé mottor. Israel neta ókkolor hélaf bair goijjé, Amerikaye judge ókkolor uore bollok lagai diye. Ze Amerikaye Raciar uore arrest warrant bair goijjé, Allah bóli Raciar Putinor uore kúci óiye, Amerikaye Israelor uore zete maze ki lagaiye, arrest warrant bair lagaiye. Ki goijjé? ICC court or judge ókkolor uore sanction lagai di félaiye, blacklist gorí di félaiye. Te báfo, insaf asé né fura duniyar maze? Te arekka beci zoruri hóbor bái, kiyólla zoruri hóbor? En goijjé, ze Arob dec ókkole bái Israel Folostinor zongore ruki no farer, ezun Folostin manúic ókkol mari félade ruki no farer. E Arob dec ókkole, e UAE, Dubai, e Saudi Arob, házir bái Dubaiye ze goddari hín gorí Middle East or maze bái, ekkan musolman dec ói bade Yuhudi dec, Yuhudi, direct Israelor style. Direct Israelor style loi ham ókkol goré bái, zendilla niki Sudanor maze hodún manúic ókkol mara giyé Dubai zoriya. Endilla Yemenor maze yó Dubai endilla group ókkol golai diye, zinor zoriya manúic ókkol mara zar bái. Kintu Yemenor maze añí onore yar age beci hoilam, Yemenor ziba sorkar asé, ibare Saudi Arob support goré bái. Te Saudi Arob support goré de óile, Saudi Arob support goré de endilla group ókkole, endilla uggwá official government ore Dubair zin group ókkol asé, buijjó né? Buijjó? Iín honó ki gorí no faribó. Iín kessú gorí dile hámaká Saudi Arob matibo, zendilla niki maitté bái. Saudi Arob beci hótornak gorí hamla ókkol goijjé bái. Direct Dubaire saf gorí manaiya goijjé. Ar group zun manúic ókkol asé, inor uore beci hótornak gorí hamla goijjé. Ar diyan ship or uore hamla goijjé. Yar age onora hóbor hoiyí no hoiyí, diyan ship, hátiyar or ship bái. Dubaiye direct Yemenor port or maze aiyóre e group inore hátiyar dedde. Endilla time or maze hátiyar ship or uore loi direct Saudi Arob hamla goijjé. Hotiyar ship? Dubair hátiyar ship or uore Israel, Saudi Arob direct hamla goijjé de bái. Hamla goron zoriya endilla Dubaiye beca beci ocánti, kintu ocánti óiye de no. Añí eddo kúci óiyi, fura duniyar manúic ókkol kúci óiye bái. Iyanor maze kiyólla hoile ze Dubai zoriya Sudanor maze lak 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 foijjonto manúic mara giyé. E Dubai zoriya motto Yemenor maze mamala in cúru gorí bolla sadde bái Dubai. Kintu Saudi Arob ekkan beci dhoóñr bála ham goijjé, direct ki goijjé, Dubair illa ki ókkol jaházor uore, hátiyar jaházor uore hamla gorí di félaiye, direct doriyar hañsar maze hamla gorónor zoriya. Te illa beca beci tara dhor, illa dhor faiyé, dhor fanor zoriya ar zin group ókkol asé, inor fissá zar hoiyé de fúna zar, ar illa kintu aci foijjonto hamla gorát asé, engori report ma lok fa zar. Ar report ziyan dekó, iyan ma noya gorí abar hamla ókkol gorér, manúic ókkol zin Dubai support goré de group ókkol zin asé, inor alak alak zaga kobza goijjé, ei inor uore hamla gorér. Noya noya gorí abar hamla ókkol gorér, zinor zoriya group ine fissá zar goi hoiyé report ma lok fa zar. Te ekkan jinis iyan to buza zar de, ze Arob dece, ze Dubaiye, illa fura duniyai ella musolman ókkolor ocánti ma ehón no matir. E Dubai ar musolman dec ókkolor bútore bái ocánti ókkol barai de félar. Iyan ekkan sobse ocánti lagi diya. Buijjó? Te aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar video share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile comment goriba. Inshallah next time juwab dibálla buli furafuri kucíc goijjum. Assalamu alaikum.